Desti. Saya mahasiswa Akademi Farmasi salah satu Denpasar ingin memberikan sedikit informasi tentang apa itu. Batuk adalah proses alamiah yang terjadi di dalam tubuh di mana saluran pernafasan dan tenggorokan dibersihkan. Namun demikian, batuk juga dapat berlangsung selama 2-3 minggu. Bila itu terjadi, maka segera lakukan pengecekan ke dokter. Batuk juga memiliki dua tipe, di mana tipe pertama adalah batuk kering, yang sering juga disebut batuk non-produktif. Yang kedua, batuk berdahak, yang disebut juga batuk produktif. Batuk kering adalah batuk yang terjadi akibat partikel-partikel makanan yang kecil dan debu-debu yang tidak sehat atau asap rokok. Batuk kering juga bisa terjadi karena virus dan flu. Batuk kering juga dapat mengakibatkan gatal pada tenggorokan, di mana akan terjadi suara yang hilang selama beberapa hari. Batuk berdahak biasanya batuk yang akan mengeluarkan dahak, di mana batuk ini terjadi karena gangguan yang tinggal setelah nyeri tenggorokan atau hidung tersumbat. Batuk juga dibagi menjadi dua, batuk kronik dan batuk akut. Batuk akut dapat terjadi tidak kurang dari 2-3 minggu, sedangkan batuk kronik terjadi selama 2-3 minggu. Adapun anjuran bila batuk ini menyerang kita. Pertama, banyak mengkonsumsi air putih. Konsumsilah air putih 8-10 gelas setiap hari agar dahak yang terdapat di dalam batuk tersebut dapat encer. Konsumsilah minuman yang hangat seperti halnya sup. Sup yang hangat dapat melembabkan saluran pernafasan. Hindari juga aktivitas yang dapat mengiritasi tenggorokan dan saluran pernafasan. Konsultasi juga dengan dokter mengenai obat-obat yang bersifat terhadap antitusif. Hindari minuman beralkohol dan kafein. Seringlah berkumur selama batuk tetap ada dan istirahatlah dengan baik. Gunakan juga paracetamol untuk mengatasi demam disertai nyeri yang terjadi pada pengobatan batuk. Jangan gunakan antihistamin karena antihistamin dapat mengentalkan dahak. Jangan juga pakai obat antibiotik kecuali diresepkan oleh dokter. Penggunaan obat batuk kering dan obat batuk berdahak tidak dianjurkan pemakaian yang bersamaan karena obat ini dapat menghambat salah satu mekanisme kerja dari obat kering ataupun obat berdahak. Dan informasi yang dapat saya sampaikan, semoga informasi tadi dapat bermanfaat bagi saya dan kalian semua. Jangan lupa like, comment, dan subscribe.